Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añáráttu bas Ruáingagín ekkán felainor mazé aiyóre hodún maincé zendilla mosibotor ottór mazé Allaré rosí dóijje, híanor mazé aiyóre zodi ham goródde óile Allaye añáráre nam muainna goríbo. Yián duniyair kanunor uldha, militariye ziyán bút goijjé, hítar Myanmaror mazé gorók goi. Arkanor mazé 14 wán zagar mazé ziín bút gorí no fare zagar mazé íte elan goijjé, iín kessú no thikibó. Iín ítara elan gorí faredde kiyólla, añára durbol dekíyore. Añára ettalafi dekí, añárar de asé de mojburi dekíyore, baade íte MP elan gorí faredde. Ruáinga to inut bañdí bañdí, tonzim bañdí bañdí táki goi. O zagat, e zagat, e zagat. Te hítara de asé de, hín bañdíballa bóli Mok Bormaye rasta gorí de. Mok Bormar átottú de asé de thiañ baáir ó. Ruáingar de asé de ziín ulama ókkol asé, lekáfora goijjé, jeneral cíkka ókkol asé, tarár hañsé de asé de thiañ baáir ó. Honó LGU-r maiddóme thiañ baáir ó. Te Ruáinga ehón thiañ loi ham gorédde. Salvation Army hoó de íbaye Allar ham gorér, nizor ham gorédde. Te añáráttu ekká cómoi laibo deri. Añára inor sóf alosona eto beci añáráttu dorhar nái. Añárar ham óiye de sobor gorón, soboror maiddóme de asé de Allaye añáráre thaimor uore añárar hók añáráre aní dibo hámaka. Allaye Sura Imranor mazé uggwá ayator mazé hoó de Uhudor lorair hotá. Hoó de tuáñra hoó de durbol, durbol ói gila goi. Tuáñrattú hodún maincé hoó de bibinno rasta ókkol tuaiyóre duniyair hoó de kessú goniyotor mal ókkol de asé de loibálla bóli toiyar ói gil goi. Gomma, begommi, oinno oinno báfa sinta loiyaré tuáñra de asé de rasta hárai ói gila goi. Baade tuáñra de asé de añár nobir hotá no fúno. Añár nobir de asé de ziyán forikolfona accíl, yiánoré tuáñra no mano. Tuáñra bínno bínno rastar mazé estemal óiyoré tuáñra agat háiyo, tuáñra luksán óiyo. Baade tuáñrattú hodún manúic duniyabi niyamot ókkol faibálla bóli acá rakíyoré hoó de tuáñra hoó de boro luksani foijjó. Foriba diyó ziín hoó de agat háiye manúic ín, ódode hoó de aññí kamiyab no gorí né. Uhudor lorair hotá hoiyé de. Sura Imranor mazé Uhudor lorair hotá hoiyé de. Yían yó añárar zibá Salvation Army asé, ibá de asé de agat háibo. Baade ibá bout de asé de mosibot ókkol tarár uore aibó. Bout de asé de bínno bínno ducmonor de asé de mukabela tarár uore aibó, bínno bínno torika ókkol aibó. Híya baade yó añáráttu sobor gorá foribó. Kiyólla añárar yián beci deri fáisala de tolla, añára Ruáinga ettefak no ói de tolla. Oinno oinno decór manúic de asé de, decór honó ekkán mamela óile mottor dolmol beggún bad diyóre ettefak ó. Ruáinga hoó de íba ettefak no. Ódode zibá ze dol goré hé dolot táki zagói. Decólla ham no goré. Nizor hókolla ham no goré. Nizor raitolla ham no goré. Allar wasta ham goittó nuaiyé. Tará zaniyaiyó beci, maniyaiyó beci, goróiyaiyó beci. Toi Ruáingattú no goré de manúic nái. Beggín goróiya. Hétolla Ruáinga de asé de bifodot asé de, incállah, Salvation Army bifodot nái. Te Allaye zendilla jonge Uhudor lorair hotá de asé de Sura Imranor mazé hoiyé, ehón Arkanor lorai ódode héndilla óiye. Añárattú hodún manúic de asé dé, bínno bínno rasta ókkolor mazé zaiyóre duniyair cánti adde, duniyair izzot adde, niyamot ókkol tuar goi. Baade ziíne agát kár, híin agát kár loiyé, incáallah agát kár de ítarar fokké Allah asé. Ítarar fokké Mok Borma asé diri. Mok Bormaye saádde ítararé diyóre Salvation Armyre dóngco goríbolla. Salvation Armyre ehón Mok Bormaye dóngco gorí nofarér. Kiyá? Duniyair saf de asé, tarár uore asé de étolla. Dini zonolla terrorist, gonohottal mabala óiye. Hétolla Rohingyare estemal goríyore aró 6 mac aní buzí soyong hoddé manúic iín iriya. 6 macor bútore de asé de ARSAre dóngco goríbolla. Hétolla ziín ARSA sapotar asó báiyain, ofekká goró, sobor goró. Allaye hoiyé, bismillahir rohmanir rohim. Ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu istainu bis sabri was salati innallaha ma'as sabirin. Tuáñra iman ainnó de manúic ókkol, tuáñra de asé sobor ektiyar goró, nuwasor maiddóme, tóile Allaye tuáñrare soboror de asé de notija diyé zaibó. Innallaha ma'as sabirin. Allaye osormani nogoríbo tuáñrare. Te hétolla añáráttu de asé de nizor nize úñciyar gorí táa foribó, ziín ARSA sapotar asé. Allaye añáráre incáallah namuain nogoríbo, honó ottót nogoríbo. Zeto tonzim bazi goríbo gorók, zeto miçá hotá hoibó hoók, añára ziyánot así yíanor mazé táikkum de. Militeri zeén óibo hoók goi, militeri MP banok goi, giya banok goi, añárar zagar mazé honó MP tíyai nofaré Ruáingga baade. Incáallah, Allah asé, Allaye ham yíanoré gorí loi zaibó, añárar Salvation Army thík asé bos. Ruáingga thík nái diri, Ruáingga pablik, Ruáinggar elómdar ulama ókkol thík nái diri. Montor añárar zibá átiyar dóijje de, Allaró de asé de militeri asé, ibá de asé de thík asé, honímekkattú naummoin noóiba, zar zar uote úñciyaror sáte hotábattí hoibá, zeén niki Salvation Armyr uore enzam nuaiyé. Gollot no, gollot no. Ze zikká goríbo gorók. Añáráttu ham yíanor mazé thíki táa foribó. Ze zettóna fari ettóna añáráttu sáaijjo gorá foribó. Zane male. Male adde zane, zane adde male. Ar Allar hañsé bicí dua gorá foribó. Ó báiyain, bicí dua goró. Añára Salvation Armylla bicí dua goró. Añára amire muhtaram Abu Ammar Jununi, baade Maulana Mustak sáb, ziín niki ibá sáñti ziyólot asé, tarálla bóli dua goró. Bangladecór noya hókumot aiyé de íbaye rahám goríyoré añárar moócinoré iri de fán. Te añára zeddúr fari eddúr de asé de Bangladecór noya hókumot aibó de íballaré zugazug goríbolla kucíc goijjúm. Añára de asé de yíanor toiyari loiyúm. Baade tuáñra de asé de lana cá goró. Baade tuáñra hókumot loiyaré, hókumottú ki soódde yían de asé tuáñra information do. Endilla eggúa de asé de gein solodde ottór mazé Allar rifuzittú bút goríyoré uiththé de manúic ínoré suzuk dito hoódde óile, bút héndilla bút to ARU goijjíl, ítara to honó fura rifuzillaré bút nógoré. Te añáráttu zodi endilla lifi doiya manúic endilla toiyar óiyar goi de óile, hoóde tará hoóde kidnap goijjé, eén goijjé, oón goijjé, hoóde decót zaibó de tará, hoóde kidnap gorédde tará, zulúm goijjé de tará, hoóde ín beggúnun bad diyoré, hoóde ítararé hoódin suzuk do, tuáñra hítarar sab alosona nogoró héen hoódde óile, tóile akíriya baki roiyé de Salvation Army wa. Biyakkúlattú sairó-mikkáttu gein kélaiyóre, gein kéladde kiyólla? Salvation Armyre hótom goríbolla. Yá gein ibá, ibá yó de, ibár mazé nomati tón mani, itará honíkka de asé de, gein kélaiyóre ar Salvation Armyre hótom gorí nofaré. Rifuzittú zibá ya liboni dóra, ibá loiyaré hótom goríba diri tóile. Salvation Army hótom ói zongói mani Ruáingga hótom ói zongói, ar honó ya Ceraf bazar óiye dé, Salvation Army ó bazar óiye diya. Toi Salvation Army re de asé dé Bormar military re mukabela goríballa de asé dé uskani no donot de ki ekkán mossus ducmon dóñr ói zagói de yián or mossus, ducmonoré cúñço rakón. Ducmonoré cúñço rakón. Toi ya hítara eggúa geng kélar de ottór mazé ya tuáñra yó zodi céen de geng kélaile, rifuzit asó de ine, añára 15 lak 20 lak ín sak gorí bad di félaiyyum de, añára Salvation Army bad di no faijjum. Ek fúçot de biccác no gorí añára ítararé. Rifuzir mazé asé de manúic, ziíne bút óiyoré de asé de bút goríyoré, Ruáinggar ham goríballa buli hoóiyoré tará elan goijjé, ítarar hotábattá loi ítararé añára ek fúçot de biccác no gorí. Tará ekkeda biccaci hotá honódin zubanottú no niyalaiyó, biccaci ham goríyoré no deháiyo. Mohóbbulla bóle héen gorí no uçé, tará uiththé de héen gorí bóle Mohóbbulla no uçé. Mohóbbulla tuáñr monca motam no de, hétolla Mohóbbulla de asé tuñí mani loi no faro deri. Mohóbbulla dilla uggúa neta Ruáinggattú uçíbo. Siyasi moidanot ham goríballa bóli Mohóbbulla dógul uggúa neta uçíbo. Duniyaiye cómotton zendilla gorí goijjíl, Ruáinggaye zendilla cómotton goijjíl, zibí liboni dóri tará mara faiyó deri. Riyasuddin sáb tará mara faiyé deri, Tungin tará mara faiyé deri. Tarár hána hóraf ói zargói, tarár kurusi hóraf ói zargói. Te manúic iín ódde de ítarar maiddóme uiththé dé. Iín honó 15 lak, 20 lak rifuzi asé de ítarar loi bút, ítarattú bút gorí uiththé dé no. Ítara fura rifuzittú de asé 1000 gua manúic banaiyóre héen goríyóre bút gorí uiththé dé. Ibá óiye de bóki zóki soirasari sorhar bonon eri. Soirasari sorhar bonon. Dammarai gorí, mottorai gorí óre bonon. Zare zare gom lage, tare tare tani ani óre héen gorí óre. Zibá neta bonibo, íba honódin pablikore muhábbot no goríbo. Decóre muhábbot no goríbo. Alu suddóil thiañre muhábbot goríbo de, Islami masor dóil thiañre muhábbot goríbo de. Nizor izzotore muhábbot goríbo de. Incáallah, Bormar militariye zeto gen kélaibo, kele uggúa luksan tar óibo de. Mog loiyaré gen kélaiyóre, añára Salvation Armyre hótom goitto saádde óile, hótom gora no zaibo, honódin hótom gora no zaibo. Ruáingga beggún hótom óileyo Salvation Army hótom no óibo. Ar duniyaiye íbaré hótom goríbolla mocoraiyé di no faribó. Kiyólla Ruáingga héçe thaiyén sa. Mog Bormaye miliyóre ki goittó saádde yián duniyaittú buzá foribó. Cinattú buzá foribó, Raciyattú buzá foribó. Arob dolattú buzá foribó. Iranottú buzá foribó, Uttor Koriyattú buzá foribó. Eruki Amerikattú buzá foribó. Añára honóttu mair háir. Añáráre ki goittó saádde? Hétolla añárar zibá baáni asé, íbaré hótom goríbolla honíkka mocora di no faribó. Honó kanun nái íba mocora dibolla. Añára honíkkar dec no hárir. Añárar zagaganor mazé añára de asé de, duwá nune faní hána háiyore, izzotor sáte táibolla saidde. Añára honíkkar honó dec hári diyó no, honíkkar sompotti hári diyó no. Moge de, Moge ar de, Bormaye miliyóre añárar íba háritto saádde. Hítara farer kiyólla? E tuáñrar dile endilla tonzim banai banaiyóre, inut banai banaiyóre, baade geng kélar zoriya faredde. Incáallah, tuáñra Allar azabolla toiyar ói táko. Salvation Armyr ulda zaiyóre, Tuáñra netagiri kuwalor, zimmadari kuwalor, bút gorór, eén gorór. Incállah tuáñra Allar azabolla sai táko. Mok óiti, militeri óiti, militeri aijjó foijjonto sóiyigan dahái dir. Tuáñra zikká zikká gen kélaibó gólogói, tuáñra Ruáingga Salvation Army lói aró gen no kélaiyó. Tuáñra bifodot foribá. Ze kélaibá te bifodot foribá. Ruáingga kélaile, Ruáingga kélaile Ruáingga bifodot foribá. Moge kélaile Mog bifodot foribá, militeri kélaile militeri bifodot foribá. Ibá Salvation Army, ibáre de asé de ende héne, tuáñra beci de asé de sáhos mone no goijjó, tuáñra hótom goríbar rastar mazé ítarare eto durbol mone no goijjó. Tarár sáñte Allah asé. Libi noiddo, hoóde ítarare 5-6 mac anik suzuk de na, 5-6 macor bútore uitarare ekkuare dóngco gorí dibo. Aza tetela gorí félaibo. 6 mac zodi suzuk de óile, 6 macor bútore añárar zibá Allar meheman asé, ibáre ekkuare dóngco gorí dibo ítara. Dekí de endilla. Rifuzittú zibá búr óiyore uiththé, ódode yari yuri uiththé de. Tóile uggúa manúic uggúa Allah ere ARSA somorton nái. Tarár hotá battiri, tarár hoó fúna, tarár zedún torika ókkol dahá zar beggún Allaye Kuranor mazé mana goijjé de endilla. Bínno bínno rasta loiyaré ítara de asé de ham goríbolla uiththé de. Allaye saá de héndilla ham goríbolla ítara no uçé. Alama de asé de dahái di giyé, dahái der. Te hér de ehón ziín fañssán de asé de notija ókkol daháiye, notija loiyaré Amerikar Donald Trumpe ziyán ekkán góthai dilo buthul gorí. Yíanoré de asé de báfedde óile yían ekkán beci dhoóñr ogothon. Kiyá, ítara zodi se Israel edde Amerika miliyóre Iranoré maredde óile, Iranor de asé de ekkán kuwot asé. Fura biccóttu de asé de aza gorá foré de ekkán jaház loiyaré aza gorá foré de ekkán zaga asé Iranor komfonor mazé, doijjar lain eri. Te yían zodi se bondó gorí de óile, fura biccór mazé de asé de telor obáb foribó, tejarot obáb foribó, baade háiddo de asé de sóngot óibo. Ín de asé de Amerika yían zanné, zani fare, zani fari. Te yían de asé de Amerikaye de asé de zur gorí loigiyé de yíanor dilor mazé aní no faribá hon musolman ókkole. Venezuelar zibá president asé, Maduro, íbaré de asé de zur gorí hámela goríyoré loigiyé de yíanor dilor mazé aní no faribá. Ín úñciyar óon no yían musolmanor ham. Toi ziyán añár ekkán obiggota asé, añí Kuranoré study gorí hísabe, Kuranoré kessú zanibálla cesta gorí hísabe, Allaye to hoiyé en uggúa ottó aibó, akiri zobanar mazé, ottó ibár mazé de asé de zulum goríyayo hoi no fare de kiyólla gorér, zulum hoiyayo hoi no fare de kiyólla hádde, ar occáli ham de asé de, behuda ham de asé de, bari zaibógoi, honó janor adde malor rokká no tákibo. Te ehón nirdárito cómoi íba aigiyé goi. Te ehón ziyán Donald Trumpe ziyán ekkán góthai diyé, yían de asé de hás gorí Iranottú báfon sa. Úñciyari onsa, hás gorí musolman decóttu úñciyari onsa, fottíek decóttu de asé de úñciyari onsa. 2026 sal gólibar fúañre fúañre kalla yián ogothon góthi gel goi. Venezuelar de asé de presidentor de, presidentor bouwore dóri loi gel goi. Te yiánor mazé de asé de zodi se gobír baber dóile, eçé ar dóilla asé. Hámaka oinno somproday, musolman bade oinno somproday asé de, ítara beggúne saibó de ekkán, zibá uggúa niki tará hokkán di hókumot goríbo. Dojjal íba ehón Dojjalor name de asé de, honó Kuranor mazé faa no za, Ajuz Majuz de asé faa za. Kiyamotor alamotor bútottu Ajuz Majuz asé, baade uggúa de asé de, uggúa haiwanat uçíbo de, haiwanator nam yián asé, Safa de Marwar bútottu. Toi aró kessú alamot de asé de faa za, Dojjal yián faa, Kuranor mazé faa no za, Ajuz Majuz faa za. Te hala abar saiyé de asé de, Allaye hoiyé de, otto nirdárito ziyán Kuranor mazé faa za ar iye. Te ehón mil hár. Zulumor honó címa nái. Baade hare hone zulum gorér, janor honó rokká nái. Toi kiyólla gorér hoiyó no fare. Toi yián de asé de ehón bábito sailé madur uddá de asé de cíyar asé fán lager. Cérof de asé de musolmanore durbol goríbolla. Toi tarár uggúa zibá acá boroca asé, Dojjal. Dojjalor hókumot 40 din óibo en hoó. Toi ulama ókkole hoór hádisottu. Toi yián obiccác goríbar nái, montor Kuranot, Kuranor mazé faa no za honó mikká Dojjalor babote. Hala abar saliyaré buzá zadde, endilla uggúa hókumot kafere goríbolla saibó de yián, tarár hala abar sale dahá zadde. Tará endilla bilgúa bolazuri musolmanore de asé de, musolmanor sompottire, musolmanore de asé de, zaga zobinore endilla bilgúa kiyólla antóle tará dohól goríbolla cesta goríbo. Honó hosúr sára mari félaibolla, húrai félaibolla tará cesta goríbo. Honó ekkán tó táa foribó tarár moncár mazé. Montor Allaye Kuranor mazé hoói diyé Ísa aláihis salamor hotá. Ar Ísa foigambor zetodin zobinor mazé no aiyé, duara bar zetodin no aiyé, hétodin de asé de kiyamotor kessú óibar giya nái. Ísa aláihis salamor hotá hoiyé, Allaye esposto goríyore, Ísa aláihis salam hámaka de asé de duara bar aibó de yián, asmanot tuli félaiye de yián, Allaye Kuranor mazé hoiyé. Imam Mehdi adde Dojjalor hotá Kuranore naki buzí no faridde né naki aró buzíbar cesta gorí saá foribó. Tóile Kuranor mazé de asé de diyan torika de asé de Imam Mehdi adde Dojjalor hotá faa no za. Ísa aláihis salamor hotá faa za, baade de asé de Ajuj Majuj faa za, uggúa de asé de, namman fore giyé goi, uggúa gurur dóilla uggúa jinis óibo de, híbar namó asé. Te tolla musolmanottú de asé de hás gorí Iranottú yián úñciyar onsa, bicí de asé de báfa sinta goron sa, musolman dec beggúnottú báfa sinta goron sa. Zibá madurure dóri loi giyé goi, yiánor mazé de asé de gom gorí demak diyóre de asé de báfa onsa, hatikka 2026 salo goille, héne de asé de ogothon gothai diyé. Dabbatul Arod, Dabbatul Arod. Uggúa Dabbatul buli hoiyóre, Zobinottú de asé de uggúa haiwanat uçíbo, íbattú uggúa lori tákibo. Dabbatul ard íbar namó asé Kuranor mazé. Isa alaihissalamor itihas asé, abbar aibó de yían. Baade Ajus Majus asé. Te añí hotá híkka no zair, añí de asé de hás gorí musolmanor de asé de, musolman doula beggún añárar zettór mazé sompotai uggúa, añí musolmanor de asé de, ziba madurure dóri loi giyé goi, yíanor de asé de, gobir bafe de asé de, bafa sinta goriba buli aca gorir. Yían ekkán ogothon de asé de, góthai balla de asé de. Biggan ókkole ziyán gobecona goríyore ehón bair gorer, híyan loiyóre mil haro. Te durole buzi faijjó buli aca gorí, akhiru dawana alhamdulillah.